Gitalgipa video-na. Unigimin da·alde Teachers' Day, unigimin DBC angia. College gitchamchin re·angtaigen da·oba, unigimin na·simangna joljol video-ko mesokengen. Unigimin teachers sakantinan, skigipa sakantinan, skanggipa anga Happy Teachers' Day sakantikon wish ka·na gita namnika. Unigimin da·o na·simangna joljol video-ko mesokengen. Niangbo. Mikka wain weather-rang ga·sua. Sin·kariakaijok weather-an. Da·o angia ian joljol. Sokbajok, da·o sokbajok. Hi. Chroknagiparang iara. Da·alni chroknagiparang. Nina iba bising chrokako. Nonorangni chrokako. Hi. Name chrokdokbo. Ha? Ningen dai no? Kosako. Welcome to DBC. Video sone. Jabo gana angema. Bino. Hi. Bang·bata mande. Last-konde nang·kode. Shillong chihajokede. Wajode bano? William Carey. Bye. Bye. Ia pa nikjojokba. Name dongchim. Ia saksakode nikaigen. Name dongainba. Eba, maibakode nikenba. Simakode. Kusan jojok. Name poraibo. Amano, krongainok. Teacher ka·joko. Madam. Madam ka·joko. Madam ka·na. Kharikul Higher Secondary School ka·na. Ka·joko okamataibo. Chingdemo. Teachers' Day okamatgenba. Oaige. Nini angera video ka·tuna mo. Ma'am.